kenceng banget. Itu normal nggak ya? Sebenarnya ada beberapa faktor yang menyebabkan anjing kamu ngorok kenceng banget. Yang pertama, kegendutan. Cek tuh obesitasnya. Yang kedua, biasanya anjing-anjing tipe brachycephalic atau anjing-anjing pesek itu juga potensi ngorok besar karena saluran nafasnya sempit. Juga ada yang namanya blockage atau penutupan saluran nafas oleh palatum. Jadi baiknya periksakan ya ke dokter hewan untuk mencegah potensi harmful pada anjing kamu.